Hei, ni'n ôl, ni'n fyw, sy'n ma'n mynd? Iawn de, ni'n hedfan trwy hwn. Ni ar pedwerydd fideo le ni'n mynd i fod yn creu botymau gorchymyn. Felly, yn ôl cyfac ar gyfer eich fideos chi, mae angen i ni gael 3 botwm. Botwm sydd yn chwarae'r fideo, botwm sydd yn oedi y fideo, a botwm sydd yn symud ni ymlaen i'r olygfa nesaf ar y fideo. Felly, dewch i ni gael jwmp o draw i Adobe Animate a mynd yn syth ati. Le mae Animate, cofio fan hyn. Right de. Iawn. Nawr, yn gyntaf, beth sydd angen i ni wneud yw labelu ein golygfeydd. Felly, dwi'n mynd i clicio ar yr ffram allweddol cyntaf, fan hyn, ar gyfer golygfa 1, ar y cefndiroedd. A os i fi'n dod lan i Properties, a wedyn Frame, Properties Frame, fe welwch chi bod fi'n gallu rhoi label. A fi'n iawn hwn yn golygfa 1. A mae'n rili bwysig bod chi yn talu sylw i unrhyw llythrennau mawr a does dim bwlch dy fi chwaith. Felly dwi wedi defnyddio gyfawr a dim bwlch. Iawn, a beth yw'r math o label yma? Wel, name, enw yw e. Iawn? A chi chi gweld, unwaith bydd wneud a'n syth, mae'n rhoi'r label golygfa 1 lawr fyna i fi. Iawn, dwi'n symud mlaen te i ffram allweddol cyntaf golygfa 2, a fi'n gwneud un peth. Teipio golygfa 2. Gyffwrdd, a dyna fe, a wedyn a fi draw i'r golygfa olaf. Dyma fe fan hyn, a dwi'n mynd i roi'r label na mewn fan hyn. Golygfa 3. Gyffwrdd, a dyna ni. Iawn, felly, chi'n gallu gweld nawr bod ni wedi labelu y golygfeydd. Gret. Iawn, dewch ni gael creu te yr 3 botwm. Felly, dwi'n mynd i wneud insert new symbol, fel ni wedi wneud llwyth o weithiau erbyn nawr. A beth sy'n mynd wahanol o trwm yw bod ni'n mynd i fod yn creu botymau. Felly, mae eisiau newid y math i button. Nawr de, ni'n mynd i greu 3 botwm, chwarae, oedi a golygfa nesaf. Felly, dwi'n mynd i alw hwn yn botwm chwarae. Dyma ni mewn yn y botwm chwarae. Iawn. A os ych chi wedi creu, os ych chi wedi dewis yr type fel button, fyddwch chi wedyn gweld bod ydych chi rain up, over, down, hit. A na esbonio yna wedyn. Iawn, nawr dwi'n mynd i greu botwm mwyaf syml posib fan hyn. Felly dwi'n mynd i ddefnyddio petrial yn unig. Iawn, dyma ni petrial. Dewis lliw ar gyfer y botwm. Felly, beth na i wneud? Ddefnyddio melyn, dwi'n meddwl. A dwi'n mynd i lusgo petrial mas fyna. Iawn. Dwi'n mynd i alw yr rhain yma yn petrial. Beth? A nawr dwi yn mynd i ychwanegu hain, galw hwn yn testyn. OK. A dwi'n mynd i ychwanegu y gair chwarae fan hyn. Felly dwi'n mynd i glicio yn hyn ar testyn, clicio lawr yna, chwarae. Iawn. A wedyn llwch chi ddefnyddio y Free Transform tool i ail feintio. Cofiwch wysgu shift neu fydd e yn gwasgu eich testyn. Iawn, nawr dwi ddim yn moyn efo hwn felyn ar gefndir melyn, a dwi ddim yn hoff iawn o'r font Times chwaith, ond dwi hefyd ddim yn mynd i dreulio llwyth amser yn dewis fontiau heddi. Iawn, gosod hwnna yn ei le. Iawn, a fi'n hapus dy hwnna. Nawr, be fi'n ei wneud nawr yw i fi yn mynd i, ar gyfer testyn, dod draw i down a ychwanegu fframiau, insert frame. Iawn? A be hwnna'n wneud yw, we wedi cadw yn testyn chwarae ni ar gyfer up, over a down. Ond chi'n gweld bod y petrial yn diflannu. Mae hwnna'r bwrpas. Ar gyfer yr petrial, i ni'n mynd i ychwanegu ffram allweddol, keyframe, keyframe. Fyddwn ni gyd wneud synwyr nawr i chi. Iawn? Keyframe a keyframe. Nawr te, beth mae'r geiriau yma'n meddwl yw? Up yw beth mae'ch botwm chi'n mynd i ddisgwyl fel arfer.
Over yw beth mae'r botwm yn mynd i edrych fel pan chi'n hofran eich llygodau'n dros y petrial, a wedyn down yw beth bydd y petrial yn disgwyl fel pan fyddwch chi wedi clicio yna. Felly, y gyd fi'n mynd i wneud yw newid lliw y petrial ar gyfer pob un o'r una. Felly, pan mae'r botwm yn arferol, fi moyn iddo fod yn felyn. Os fi'n hofran drosto fe, i fi moyn newid y lliw. Felly, clicio ar y petrial a draw ar dde fan hyn, allai newid y ffil o dan properties, object, clicio mewn fan hyn, pa liw chi moyn iddo fod me hollol lan i chi. Iawn? Felly, yna i fynd am ryw oren, a wedyn ar gyfer down, pan mae rhywun wedi clicio ar fe, felly bod e'n mynd yn rhyw fath o wyrdd. Dyna ni. A chi gweld am bod fi up, over, a down. Iawn, up, over, down. Gret. Nawr, mae'r botwm cyntaf wedi wneud. Felly, be fi'n wneud yw dod nôl mas, mynd i'r llyfrgell, a botwm chwarae, dwi'n mynd i ddyblygu fe. Right click, duplicate, a dwi'n mynd i alw hwn yn botwm oedi. Pause, a clicio OK. A dwi'n mynd i fynd mewn i'r botwm oedi gan dde glicio arno fe. A be dwi'n wneud yn syml iawn yw, dwi'n dod i'r haen testyn, clicio ddwywaith mewn yna, newid y testyn, defnyddio'r arf, free transform i ddod i fe yn ei le, a fi wedi gorffen. Iawn, dyna pam dwi wedi gosod rhain fel fi wedi wneud gyda'r fframiau fan hyn a fframiau llweddol fyna, yw bod dyblygu a newid testyn mor hawdd â hynny. Iawn, nôl te, wni ddyblygu'r botwm oedi, deglicio, duplicate, galw hwn yn botwm nesaf. OK. Mynd mewn i'r botwm nesaf. Clicio ddwywaith. Newid y testyn. Oh, sorry. Sorry os gethwch chi haint fyna. Nes i puncho'r microffon drosto. OK. Am hwnna ti yn y canol fyna. Iawn, felly dyna ni. O'r syml yna, i fi wedi ychwanegu 3 botwm. Chwarae, nesaf, oedi. Felly nawr, i fi mynd i glicio ychwanegu. Yn rhoi'r haen yma right at the top. Yn galw fe yn botwm chwarae. Okay. Dwi'n dod o'r holl ffordd i fframyn cyntaf, olygfa gyntaf. A dwi'n lusgo'r botwm chwarae i fewn fel yna. Free transform. Cofiwch ddal y shift. A dwi'n ailfeintio y botwm. Nawr wrth gwrs, fel gyda phopeth, allwch chi hala lot fwy amser yn dylunio eich botymau chi. Na beth i fi wedi wneud. Hwn yw y ffordd gyflym o wneud animeiddiad os oes ddim byd gyda chi o gwbl. Iawn, ychwanegu haen arall. Llusgo fe'r top, botwm oedi. Iawn. A ar hwn, i fi'n llusgo botwm oedi i fewn. Iawn. Ailfeintio. Nawr, chi'n gweld bod yr llinellau yna'n helpu fi i ailfeintio. Os newch chi lusgo yr smotyn cylchdroi gwyn, fel wnaethon ni pan o'n i'n creu'r cymeriad, yna allwch chi ailfeintio fe yn daclus iawn fel yna. Iawn? Nawr, fi wedi gosod nhw fel bod nhw braidd yn cyffwrdd. Nawr, allwch chi wneud yna, neu allwch chi gael bwlch, os ydych chi eisiau. Iawn, lan i chi. Iawn, a'r haen arall fan hyn, llusgo fe'r top, o'n i alw fe'n botwm nesaf, botwm nesaf. Fel bach. Lan y fe. A fan hyn, ar y fframyn cyntaf, dwi'n mynd i lusgo y botwm nesaf i fewn. Y smotyn cylchdroi yn y cornel. Llusgo fe i le. Dal y botwm shift i lawr. Ailfeintio. Iawn, mae hwnna ychydig yn llai na'r un
drws nesaf am ryw reswm. Hydwch ni gael... Dyna ni. Iawn. Nawr, beth nesaf yw, dewch ni gael gweld y botymau yma yn ymddwyn yn gywir. Jyst yn mynd i wirio bod nhw yn bodoli tan ddiwedd yr animeiddiad, ydyn. Dyna ni, maen nhw na drwy'r cyfan. Iawn te. Felly, dewch ni gael gwirio bod rhain ymddwyn yn iawn. Dwi'n mynd i ddod lan i control a dwi'n mynd i ddewis test. Iawn. Control test. A mae'n mynd i agor hwn lan ar tab yn eich porwr chi. A chi'n gweld nawr, pan i fi'n hofran dros y botymau yma, bod nhw'n troi yn oren. Os fi'n clicio un ohonyn nhw, mae'n troi yn wyrdd. Iawn? Gret. Nawr, ar hyn o bryd, dyn nhw ddim yn neud unrhyw beth o gwbl. O'r dwi ddim wedi rhaglennu rhain, dwi ddim wedi programo rhain i wneud unrhyw beth eto, ond chi'n gallu gweld bod nhw'n barod yn ymddwyn fel botymau. Right, a pan ni'n cyrraedd diwedd, mae'n mynd nôl i'r dechrau beth bynnag. Gret, iawn, na i gau hwnna lawr, byddeis, a nôl â ni. Iawn, unwaith chi yn neud test, felly byddwch chi'n gweld hwn, a byddwch chi'n yn panic o ble mae'r llinell amser, yn y gysra chi'n neud yw clicio timeline, a chi nôl. Right, dewch ni gael rhaglennu rhain, program o rhain i wneud rhywbeth. Iawn, felly, dwi'n mynd i glicio a ychwanegu haen newydd. Mae'r cod yn mynd i fod yn defnyddio haen i hynna. Felly dwi'n mynd i alw yr haen yma yn cod chwarae oedi. Iawn? Bydd chwarae oedi yn cael y cod a'r haen gyda'i gilydd, ond bydd nesaf yn gofio cael haen y ben i hynna, achos bod hwnna tybach fi cymle. Iawn, nawr de. Ar fan hyn, i ni yn mynd i fod yn creu cod, ond dwi'n edrych gofio rhywbeth. Mae angen i ni i enwi yr botymau yma, sydd yn silly, ond dyna ni. Iawn, felly, cyn bod ni'n ychwanegu'r cod, cliciwch yn ôl ar botwm chwarae, cliciwch ar yr fframyn cyntaf, cliciwch ar eich botwm chwarae fan hyn, a draw yn properties, chi'n gweld draw fan hyn o dan properties object, mae'n gweud button, a mae'n dweud instance name. Os nydych chi'n neud hwn, byddwch chi ddim yn gallu rhoi unrhyw cod i'r botwm. Iawn? Felly mae rhaid i chi roi enw i'r instance. Felly na gyd fi'n mynd i wneud yw galw hwn yn chwarae 1. Iawn? Chi ffili galw fe yr un enw a beth yw enw'r botwm. Fydd e ddim yn nico hwnna gwbl. Felly ni'n alw hwnna'n chwarae 1. A wedyn ar gyfer botwm oedi, ni'n alw hwnna yn oedi 1. Iawn. Ni'n mynd i adael y botwm nesaf am nawr, achos fel wedi sy'n mwyn at bach fi cymleth. Iawn. Right te. Cod chwarae oedi. Dewis yr haen cod chwarae oedi, a i fi'n mynd i ddod i window, a i fi'n mynd i ddewis actions. Window, actions. Nawr te, mewn fan hyn. I ni yn mynd i ddefnyddio y dewin, add using wizard. Clico hwnna. OK. Nawr te, beth yw'r un cyntaf? Wel, fi moyn creu cod chwarae. OK? Felly, allwch chi i sgrolio trwy rhain i gyd, neu allwch chi chwilio am play. Play. Dyna ni. OK. A dwi jyst yn moyn play arferol fan hyn. Play this timeline. Iawn. Iawn, felly mae dyn ni play, this timeline, next. A wedyn, beth sy'n angen neud i chwarae? Wel, mi eisiau mouse click. Felly, on mouse click. Right, a nawr mae'n gofyn pa fotwm sy'n eisiau clicio i chwarae. A chi'n gweld, dyma ni'r enwau na wnaethon ni roi just nawr. Felly, os byddwn ni heb wneud yr instance names, byddai ddim unrhyw fotymau dangos lan fan hyn. A fi moyn chwarae 1 i chwarae. Finish and add. A dyna ni, mae wedi creu cod ar gyfer wneud y botwm chwarae i chwarae y fideo. Ond wrth gwrs mae'n chwarae ty beth, felly drwy'r botwm na ddim yn mynd i wneud unrhyw beth ar y foment, ond i bai bod ni'n creu botwm oedi. Felly beth na i wneud yw, clicio lawr fan hyn, ac ychwanegu rhagor o cod.
Tro yma, ni moyn stop. Stop, this timeline, next. A fi moyn wneud mouse click fan hyn, felly nes scroll lawr, on mouse click, a oedi. Oedi, finish an ad, a nawr mae da ni cod ar gyfer chwarae, cod ar gyfer stopio. Iawn. Dewch ni gael gwirio bod hwnna'n gweithio. Felly na i fynd i control, test. A dyma'r animeiddiad. Felly nawr os fi'n clicio oedi, mae'r person bach yn stopio cerdded, clicio chwarae, a mae'n cario mlaen eto. Mlaen i'r olygfa nesaf. Oedi, chwarae, oedi, chwarae, oedi. Ond mae nesaf yn gwneud yn byd, oherwydd dyn ni ddim wedi raglenni hwnna i wneud unrhyw eto, ydyn ni. Iawn, cydwch ni'n gael gwneud hwnna nawr te. Cai hwnna nôl yn ni. Nawr, mae hwn yn fwy cymleth. Yn gyntaf, mae eisiau ni roi keyframe ffram allweddol i'r botwm nesaf ar bob golygfa. Iawn, felly, mae da ni un ar ddechrau golygfa 1 beth bynnag. Felly, beth sy'n gwneud yw symud i ddechrau golygfa 2, a bydd yr enw fan hyn, y label yn eich helpu chi. Zooma mewn tyn bach ar eich hun, eich amser. Nawr te, botwm nesaf, dyna ni, ar ddechrau golygfa 2. Botwm nesaf, botwm nesaf yw hwn, ac ychwanegu ffram allweddol, dyna ni. A nawr draw a fi i ddechrau golygfa 3, ffram allweddol arall, dyna ni. Felly nawr chi'n gweld bod da fi ffram allweddol, ffram allweddol, ffram allweddol, ar gyfer y botwm nesaf yn unig. Nawr te, mae eisiau ni nawr i enwi yr instance name eto, ond y tro yma, i ni'n mynd i enwi nhw yn nesaf 1, nesaf 2 a nesaf 3. Felly dyma ni fi nôl ar y dechrau fan hyn, a na i enwi hwn yn nesaf 1. Iawn. Draw i'r ail un, ail olygfa, dyma ni, a clicio. Chi'n sylwi bod e ddim yn ei gwaniaeth yn ble yn yr ail olygfa i chi. Allen ni fod hanner ffordd trwy'r ail olygfa. Clicio ar nesaf, a nawr dwi'n mynd i alw fe nesaf 2. 2, a draw i fan hyn, clicio. A dwi'n mynd i alw fe yn nesaf 3. Nawr, dwi'n jyst yn mynd i wirio bod hwnna wedi gweithio, felly na gyd fynd i'n neud yw clicio yn golygfa 1, clicio fyna, dyle fe ddweud nesaf 1. Iawn, dod i'r ail olygfa, clicio, a dyle hwn ddweud nesaf 2 ydy, dod i'r drydydd olygfa, clicio ar y botwm, a dyle fe ddweud nesaf 3. Popeth yn iawn. Nawr te, dewch ni gael ychwanegu haen ar gyfer y cod nesaf te. Felly, clicio plus, cod nesaf. A dwi'n mynd i wneud yr un peth fan hyn, ond mae eisiau gwneud y 2 i'r gwaith. Felly, ar yr haen cod nesaf, dwi'n mynd i fynd i Window, Actions. A dyma ni, mae'r cod yma'n wag oherwydd does dim cod ar yr haen cod nesaf. Os clica i ar y haen cod chwarae oedi, dyna holl cod chi ar gyfer chwarae ag oedi. Dyma'r un cod nesaf. Right, add using wizard. Nawr te, beth ni moyn trwy hyn yw go to and play. Go to frame, label and play. Iawn. Felly os na i roi play mewn yn hyn, gawn ni llai o ddewis. A dyma'r un cyntaf. Go to frame, label and play. Yeah, cwbl lot. Next. A beth ni moyn neud? Wel, on mouse click. A beth ni moyn neud yw on mouse click, clicio ar nesaf 1. Iawn. Nawr, beth sy'n angen i chi wneud yn ychwanegol yw, chi'n bod beth, na i clicio finish an ad. Nawr, dych chi ddim cweit wedi benni eto. Iawn. Oherwydd, mae'n gweud fan hyn, this, go to and play, enter frame label. Felly, beth sy'n eisiau fi wneud yw, taipio mewn fan hyn, enw'r label i fi moyn neidio iddo fe. Wel, i ni, ar hyn o bryd, os fi'n clicio ar fe, ni yng ngolygfa 1, felly os fi'n clicio ar y botwm nesaf yng ngolygfa 1, fi moyn mynd i olygfa 2. Felly, beth sy'n eisiau fi wneud mewn fan hyn yw newid hwnna i
golygfa 2. Iawn? Iawn, a nawr fi'n mynd i symud y llinell amser mlaen i ddechrau yr ail olygfa. Dyma ni. Haen cod nesaf, fan hyn, a fi'n mynd i wneud add using wizard eto. A beth i fi moyn yw play, go to frame label and play this timeline. Nawr allwch chi fan hyn i enwi fe'n syth, iawn? Felly fi ar olygfa 2, felly fi'n mynd i fynd i golygfa 3. Fan hyn, iawn? Go to frame label and play this timeline, golygfa 3. Next, on mouse click. A tro hyn, dyle fe fod yn nesaf 2. Dwi'n mynd gweld nesaf 2 fyna. Fi'n gwybod pam. Newn ni canslo hwnna. Mae eisiau ni ychwanegu ffram allweddol fan hyn, oes e? Ar gyfer y cod. Mae'r cod yn newid fan hyn. Felly, mae eisiau i fi ychwanegu ffram allweddol fan hyn. Dyna ni. Iawn? Felly mae'r cod yn bodoli fyna, a pan ni'n cyrraedd fan hyn, mae'r cod yn diflannu achos mae cod newydd dyn ni. OK. Mae pawb yn ei camgymeriadau, chwel. Add using wizard. Go to frame label and play this timeline. Next. On mouse click. A nawr dyle fe ddweud nesaf 2. Dyna fe. Iawn. Finish and add. A tra bod ni ar olygfa 2, i ni mynd i golygfa 3. Dyna fe. Mae hwnna di wneud. A dwi'n mynd i fynd nawr i olygfa 3 fan hyn, a dwi'n mynd i ychwanegu ffram allweddol wag mewn yna. Neu'r un peth, add using wizard, go to frame label and play, this timeline, next. On mouse click, nesaf 3. Felly os i fi ar olygfa 3 ac yn clicio botwm nesaf, fi moyn bod e'n mynd â fi i olygfa 1, na gwi. Mae golygfa 3 yn mynd i fynd â fi nôl i'r dechrau. Felly, golygfa 1. Iawn, a mae hwnna di wneud. Nawr, fi'n gwybod mae'r botwm yma yn gymleth. Iawn, felly, falle bod eisiau chi i wylio hwn a dilyn e'n ofalus. Falle, poso, oedi'r fideo ar YouTube a dilyn hwn gan bwyll bach. Iawn, i wneud yn siŵr bod chi'n cael hwn yn iawn. Dewch i ni gael gwirio fe de. Control, test, a nawr ddylen ni fod yn gallu oedi, chwarae, nesaf, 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 nesaf. Iawn? Oedi, chwarae, nesaf. Perffaith. Iawn. Nôl o fi i fan hyn de. Iawn, gobeithio bod hwnna wedi bod o ddefnydd i chi. Oedd hwnna'n un hir, 25 munud jyst y bod, ond ni wedi creu y botymau, ni wedi gosod y botymau ar heinau gwahanol, wedyn ni wedi ysgrifennu'r cod ar gyfer y botymau. Mae cod stop a chwarae lot yn rwyddach, yn dweud, oedi ar chwarae yn rwydd, ond wedyn mae'r cod i neidio i olygfa newydd yn eitha cymleth. Felly cymrwch eich amser, oedwch y fideo yma ar YouTube a dilynwch y broses. Os oes rhywbeth ddim yn gweithio, fel arfer, mae oherwydd bod chi ddim wedi dilyn y camau. Iawn? Mae enwi yr golygfeydd a wedyn teipo gwmws yr un peth mewn yn eich cod yn holl bwysig. Os ych chi wedi teipo mewn ble mae'n dweud go to and play, os chi wedi teipo rhywbeth yn wahanol yna, os ych chi wedi teipo mewn golygfa bwlch 2, ond ych chi wedi enwi eich golygfa 2 heb y bwlch, bydd y boto ddim yn gweithio. Felly, mae eisiau bod yn ofalus iawn pan ych chi yn gweithio gyda'r cod ar gyfer rai. Right, un fideo i fynd, sef sain. A newn ni hefyd ar ddiwedd y fideo yna edrych ar allforio hwn yn barod i roi yn eich gwefan Dreamweaver. Iawn, diolch yn mwylio, a welai chi yn yr nesaf le fyddwn ni yn dod â hwn i ben. Iawn, hwyl am nawr, welai chi yn yr nesaf.